farany anarignanao fa may maditry telefonanao misy antso isa minitry volagninanao fa tsy mitandregny anarinanao fa naengengegny nande zegny tsasikawakawa fa lenenao retoronaka anao karaha tela madamatra mamany anao karaha mampamara ankamara miantso anao karaha lela anao karaha tela madamatra reraka za magnanatra sitrantsisy anao e sitrantsisy anao e sitrantsisy anao e milaminy jerinaka sitrantsisy anao e sitrantsisy anao e sitrantsisy anao e milaminy saigninaka telefone ty mandeha olha sfanaraka saraka sfanaraka saraka saraka weza mo samfanya tofu aba tuwe 508 domi britas sua baba aniliny raha tsy tafatiliny mokontsena io sitrantsisy anao e sitrantsisy anao e sitrantsisy anao e milaminy jerinaka sitrantsisy anao e sitrantsisy anao e sitrantsisy anao e miady amin'andro feeliniko sitrantsisy anao e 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 sitrantsisy anao e